Тахана болуш болу, тӀаккха ваххабисташ бен бац уьш, миччанхьа уьш балахь оцу дуьнен чохь, муьлхачу къомах уьш балахь, оцу ваххабисташийн къам дац, я уьш нохчий а бац, я уьш гӀалгӀай а бац, я уьш суьйлий а бац, ваххабисташ ваххабисташ бу. Уьш тахана ЧумаковгӀар, БоровгӀар, Цечоев Ӏийсагӏар а цара открыто ваха а хевшина, шайн маьждигаш чохь, минбарш тӀехь жайнаш хьа а доьллуш, Дела цхьаъ вар, тавхьид кхаа декъе ду бохуш, цара улухӀия, рубубия, тавхьид асмаъ ва сифат бохуш, цара дуьйцуш долу къамелаш, иза оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба дийцинарг ду. Тхо тавхьиде тӀе кхойкхуш ду, тхо ширк дӀадоккхуш ду бохуш. Оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаби жайна Китабу тавхьид бохуш долу жайна ду. Оцу жайна шурухьаш дина цара. Цо дина кхин цхьа жайна ду Кашфу шубухӀат бохуш. Ибн Баз, ваххабисташ бу хӀара жайна шархь дина, Шархьу Китаби тавхьид Ибн Баз бохучун жайна ду. Фатхьул Мажид, Шархьу Китаби тавхьид, Ал-Мухаллас фи Шархьи Китаби тавхьид, Фавзан бохучун, Шархь Китаби тавхьид, Насир Баррак бохучун. Куллу шурухь Ӏала Китаби тавхьид ва куллу шурухь Ӏала Китаби Кашфи шубухӀат. ТӀаккха и массо а жайнаш хӀинца акхар дӀакхайкхош долу тавхьид кхаа декъе ду, улухӀия, рубубия, асмаъ ва сифат бохуш дуьйцуш ду. Тахана хӀинца вайна дӀагойтина долуш долу жайнаш, ИГИЛ-о шайн байракх тӀе а тоьхна, шайн мадаришкахь дӀа а доьхуш, ИГИЛ бохуш оцу Делан мостагӀаша, оцу иблисский пачхьалкхо шайн мадаришкахь дӀа а хьоьхуш долу Ӏакъидат жайна ду. А церан вероубеждение, хӀокхеран вероубеждение, вероубеждение цхьаъ ю. Цара санна хӀинца кхаа декъе ю, улухӀия, рубубия, тавхьид, асмаъ ва сифат бохуш, Дела цхьаъ вар кхаа декъе декъа а доьхуш, и бидӀат дӀа а кхайкхийна хилла волуш волу Надир тахана мичахь ву? ИГИЛ юкъахь ву-кх. Цхьа предложение йо аса Межиев яхчуьнга, муфтий вай яхчуьнга. Тахана тхоца аса Ӏа деш долу къамел дешал тӀаьхьа, жӀаьлеш, нах бац, шайтӀаш ду, кхиберш бу яхаш, Ӏа къамел дешал тӀаьхьа, хьуна, хьо мучан том бац тхоца Ӏаха, хӀума къастий, хӀума дуций. Хьо хьан дуьйцучух, хьо чӀогӀа Ӏалам саг ву, хьо нийса хила Ӏакъидат долуш саг ву, хьо хӀуманах кхераш саг вац, хьо нийсар дезаш саг ву, бусалба наха дезар дуьйцуш саг ву, бусалба нах зуламах ларбен гӀерташ саг ву. Сан хьоьга цхьа предложение ю. Хьо иштта дика дар дезаш вале, хьо нийсар дезаш вале, хьо миччахь, оха яхаш дӀавогӀу хӀума яхе, хьо миччахь дӀагӀург волуш, хӀуманах кхераш хьо веце, хьан Ӏилма дале, дӀа а вахий, дӀа Макка-Мадина. Цига бу хьуна боккхий Ӏаламнах. Аса хьан уровень ю, аса хьуна Ӏа яхачох. Ӏайха хьайн уровень оттаьрчу тайпа хилча, хьан уровень иза ю, хьо тхоца Ӏахайна Ӏийш йолуш вац. ДӀа а вахий, цига иза Ӏа дуьйцуш долу Ӏакъидат цига ду хьуна. Иза Ӏа муха ву яхаш вуьйцуш волу Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб цигара хьавеана ву хьуна. Иза Ӏа дуьйцуш долу Ибн Таймиято тийша болх баьб оцу дин Ӏакъидат дийкъа цо кхаа декъе яхаш, иза Ӏакъидат цига леладу хьуна. Цига кхайкхадеш ду хьуна, цига доьждеш ду хьуна иза Ӏакъидат. ДӀа а вахий, шорта Ӏилма долуш, денал долуш саг ма ю хьо, хьайн новкъостий а ийций, дӀа а вахий, хьайн телевидение хьайца дӀа а ийгий, Ӏа а хай, цаьрца дӀа а дийций, эший а бий, царал котваьллий, хьо дӀавоьдий? Хьо кхин сагаца къуста езаш вац хьуна. Оцу дерригачу дуьнен тӀа мел волчу Ӏалам сагал котваьлла, дикадар, чӀагӀдар дӀа а оттаь, бакъ волчу хьо котваьлла хӀума гу хьуна тӀаккха. Ткъа йихи басарчу сагаца къуста езаш хӀума вац, йихи басарчу хьоьгахь хьаберза бу хьуна. داعش نتاج من نتائج الصحوة في تقدير عادل الكلباني؟ هي لا شك، لا شك. عبرت تعبير آخر، قلت داعش نبتة سلفية. نبتة سلفية. هي شلون؟ كيف نبتة سلفية؟ هم يستدلون، شوف، يعني بعض الإخوان يقول لك إن صناعة استخباراتية وصناعة. الاستخبارات لا تنشئ شيئا جديدا، هي تستغل الموجود. فهم، يعني، هم استغلوا من يحمل ذلك الفكر. الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية وليست قطبية وليست صوفية وليست أشعرية. يستدلون بما في كتبنا نحن وفي مبادئنا نحن. ولأجل هذا ستجد أن أكثر من ينقدها لا ينقد فكرها، هو ينقد فعلها. نحن نريد نقد، انقد الفكرة التي بنت عليها، اللي هي مثلا المرتد هذا. لماذا لا نتكلم فيه ونوضحه ونجعل من يقيم الحد عليه ومن، ومن، ومن إلى آخره؟ نحن لا نناقش فقط أن طريقة القتل وهذه وحشية وتسيء إلينا عند العالم، تسيء إلينا، يعني لو قتلناه بطريقة لا تسيء إلينا لا بأس، نعتقد أن هذا. فإذا الفكرة الأصلية والمنبت الأصلي منبت سلفي. نعم، قد تأتي الاستخبارات أو دول أخرى مستفيدة وتنمي هذا وتسهل لهم الأمور، تعطيهم، وهي لا شك مدت بأسلحة ومدت بعتاد وترك لها مجال رحب لتسير في الأرض. هذا لا شك المراه منتفع، لكن منتفع استغل مبدأ موجودا عندنا وموجود في كتبنا وبين ظهرانينا، بل هناك من يحمل نفس الفكر لكن بأسلوب يعني معتم، اللي هو لو لم خالف، وأنت تعرف كثير من، يعني لما قتل بعض الصحفيين وبعض هذا، نتاج ماذا؟ نتاج فتاوى معينة. ورد على بعض العلماء حتى واستبيحت دماؤهم بفتاوى سلفية، ليست فتاوى خارجة عن السلف.